Það verulega aðtyklusvara eitthvað með hann undan óm. Hvistum, hvað er það? En, já, margir bara af þessum góðu hestum sem að, ungu góðu hestum sem að hafa verið að, hafa verið að, hérna, skila góðan hrossum. Gaman að sjá til dæmis hvað Glottur og Sveinungtunga var að skila góðan hrossum. Hérna, Stáli frá Kjarri, hann er náttúrulega búinn að sanna sig og náttúrulega líka hann hérna Sær frá Bakkakoti. Ég, það er nú það. Það var náttúrulega mjög gaman að sjá afkvæmi Óms. Veistu, ég bara veit ekki. Ég er alltaf búið að hrifin að Gýri. Það er svolítið sjálfum. Það er búið að ána með hann. Ég bara, Það er röppið frá Hálfurstöðum. Það er svolítið út. Ómur var náttúrulega áttið hérna, nokkra góða. Sá sem mér fannst Það er að skila svona, kom mér skemmtilega óvart að vera aðall frá Nýjabæ. Það er að skila þrjusu aðkomi með bara svona alls konar meru. Nú erstu ómustandi úr. Með þolinmæðin að vopni getur maður orðið bestur í heimi. Egils gull, okkar bjór.